ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาก็ถือว่ามีความสัมพันธ์กันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็อยู่กันมาอย่างยาวนานนะคะทีนี้เราก็ดูกันหน่อยค่ะว่านักธุรกิจอเมริกันที่เขาทำธุรกิจในบ้านเราเนี่ยเขามีมุมมองเกี่ยวกับบ้านเราอย่างไรกันบ้างคุณมนชัยไปสัมภาษณ์มาฝากกันค่ะมุมมองจากนักธุรกิจนะครับมองมาที่บ้านเรายังค่อนข้างเป็นบวกพอสมควรแต่สิ่งหนึ่งก็คือแรงงานของเราก็ต้องปรับตัวในการยกระดับทักษะและความรู้ต่อไปด้วยคุณผู้ชมครับรายการเศรษฐกิจ Insight ไปร่วมงานประจำปีของ AMCHAM หรือว่าหอการค้าอเมริกันในประเทศไทยเขาจัดงานให้กับบริษัทที่ทำ CSR หรือว่าความรับผิดชอบต่อสังคมโดยองค์กรธุรกิจประจำปีหรือว่า CSR Excellence Awards นั่นแหละนะครับก็เลยมีโอกาสไปคุยกับพวกเขาว่าณตอนนี้มุมมองที่มีต่อประเทศไทยเป็นอย่างไรท่ามกลางความผันผวนท่ามกลางความท้าทายเราก็จะเห็นปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์รวมไปถึงความผันผวนของตลาดเงินที่เกิดขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้กระทบกับมุมมองระยะยาวที่มีต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยจุดที่สำคัญก็คือเรามีที่ตั้งที่ดีรวมไปถึงประเทศไทยก็ค่อนข้างเอื้อแล้วก็อำนวยความสะดวกพอสมควรให้กับคนที่อยากจะมาทำธุรกิจมาขยายตลาดในประเทศไทยขณะเดียวกันครับแรงงานไทยก็ยังถือว่าค่อนข้างโดดเด่นและยังใช้ได้เมื่อเทียบกับแรงงานในอาเซียนรายละเอียดเป็นอย่างไรรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนในมุมมองของธุรกิจเป็นอย่างไรไปฟังไปด้วยกันนะครับประเทศไทยและสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในหลายมิติอย่างต่อเนื่องและยาวนานไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งในตลาดการส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเท่านั้นผู้ประกอบการอเมริกันจำนวนมากก็เห็นโอกาสและเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยด้วยรายการเศรษฐกิจ Insight ได้เข้าร่วมงานประจำปีของหอการค้าอเมริกันในประเทศไทย AMCHAM CSR Excellence Awards 2022 และสัมภาษณ์พิเศษผู้บริหารของ AMCHAM และนักธุรกิจอเมริกันโดยทุกคนยังพูดเป็นเสียงเดียวว่าประเทศไทยมีศักยภาพและมีโอกาสทางธุรกิจอีกมากในระยะยาว How do you see opportunities here in Thailand? I think the opportunities in Thailand are actually good long term. I think short term there's some economic slowdown that is happening globally, but long term I think it's good, and I think Thailand should promote what I think are some of its strengths in the area. Like, I think it's a very good geographic location, connection to ASEAN, logistically, and connection to China, which is good. I think the commitment of the Thai government on renewable energy as part of the biocircular green economy is great, and companies are taking advantage of that and participating in that. I think there's a very, very strong supply chain in Thailand, so that if you want to come here and do manufacturing, you can do it in a way that really helps you manage your efficiency of your business. And of course, maybe last but not least, I think well, maybe two more, the people in Thailand are really a strength. Right. And then last, the board of investment in Thailand is a big help. They don't do the work for you, but they help you get started. So I think the opportunities are good long term. เช่นเดียวกับผู้บริหารของ Harmless Harvest ที่มองว่าประเทศไทยค่อนข้างเป็นมิตรกับธุรกิจจากต่างประเทศรวมทั้งมีทรัพยากรที่สมบูรณ์บริษัทนี้จึงเข้ามาทำธุรกิจมะพร้าวน้ำหอมที่ประเทศไทย Why Thailand? There's a very simple answer to that question. We do coconut water. We source it in Thailand, sell it in America, and the best coconut water in the world comes from the Nam Hom coconut, which is unique to Thailand. So that's why we came to Thailand, and that's why we're based here. And that's why we've been here 12 years now. That's why our mission around regenerative agriculture is based here in Thailand. Thailand is very good about welcoming American businesses into the US. Thailand is a relatively easy place to do business, which is healthy for the economy and for jobs and for international relations. I think it's always possible to do more, right? Let's nurture that business. Let's promote business. I think everyone benefits when we promote business, and that's why I think AMCHAM does such a good job promoting business between America and Thailand. หรืออย่างผู้นำด้านการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรม WHA ก็ได้รับฟังเสียงสะท้อนของบรรดาผู้ประกอบการและมีมุมมองที่เป็นบวกกับประเทศไทยอยู่พอสมควร Thailand is promoting the BCG economy and certain targeted industries, and they've been successful to attract those, particularly with EV vehicles. So we have more companies coming in those target industries. Recently, we won BYD
electric vehicle. We have MG doing electric Great Wall Motor and such. So Thailand is doing well, and we're benefiting from that also. The productivity and the willingness to work and the loyalty of Thai workers is good. And then the regulations, there's been more automation in some of the ministries, like Ministry of Customs is automated, so the paperwork is more predictable. Bank of Thailand in terms of currency conversion has always been good. BOI, IEAT always been good. So I think mostly a good story. ปฏิเสธไม่ได้ว่าสัญญาณการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกในปี 2566 ดังชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งภาคธุรกิจก็ต้องปรับตัว ขณะเดียวกันก็ยังมองหาโอกาสการลงทุนเพื่อการเติบโตระยะยาว และสิ่งที่แรงงานไทยต้องเปลี่ยนคือการยกระดับทักษะของตนเองให้สูงมากขึ้นเพื่อสอดรับกับโลกธุรกิจยุคใหม่ต่อไป I do think the global economy has slowed down somewhat, and the question is how long is it going to stay slow in certain industries. Long term, whether that's a year from now or 2 years from now, I think the opportunities are significant to continue to expand because of all those good reasons that I talked about. It's a great location to interact with all of Asia and all the other elements I mentioned at the beginning. We keep talking about Thai human capital. Is that the issue that you concerned or think about right now? Oh, absolutely. Human capital is the driver for business. There's obviously many other elements involved, but if you don't have a strong foundation of talent, and the talent can be at all levels, from vocational to professional to management to executive, if you don't have that foundation, you won't be able to grow as fast as you would like. So education is a crucial foundational element. Some of those are more like global concerns on some softness in the market or some uncertainty in the market in terms of demand. In Thailand, cost approvals, all those are reasonable. So I think in general, people are pretty happy here. I think the longer term one, people always look into the education, moving up in terms of more professional availability of engineers, scientists, and such. If you want to move up the industry, the education and the employees have to move up with that also. ขณะที่ภาคการเกษตรถือว่ามีบทบาทสำคัญและมีโอกาสสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับระบบเศรษฐกิจได้มากขึ้น Harmless Harvest เห็นว่าการเกษตรอัจฉริยะรวมทั้งเกษตรแบบฟื้นฟูจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่ความยั่งยืนได้ I think smart farming is a thing, right, where we bring technology in, we have GPS, we have farmers have iPads, we can track progress of crops. I think all of that is great, and we should use that. We've adopted it in our personal lives with our social media and our iPhones, right, and our Android phones. But I think in farming, the direction that farming should take around the world, not just in Thailand, is to be more regenerative. I think the secret is to go back to nature. So instead of monocropping, where you have 1 billion pineapples all growing in one field, you have intercropping. You put different crops together, and those crops form a symbiosis and they grow better together. We know already from our coconut trees that when we plant other crops like coffee and ground crops and maybe mangoes, the roots of the coconut tree go deeper. And when they go deeper, they can access more nutrients and access more water. So by having what is a little bit of healthy competition between different crops, they all survive better. And you're going back to nature where you're creating a really good ecosystem where all crops can thrive very well. We had 2 Americans founded the company 12 years ago, and they said, we're going to found a company that gives back, that everything it does, everything about it is sustainable. So they said, right, we're going to have organic farming, and now we're going to regenerative farming. We use recycled plastic for the bottles. Our factory has a low carbon footprint, and we're very sustainable in our factory, the processes. And we promote good sustainable practices on our website, and we have a bit of a cult following in the US of people interested in sustainable practices. So plastic recycling and all these kind of things are critical to our mission. So the reason why we won this award today, the CSR award, is for our regenerative agriculture, because regenerative agriculture is going to, in the long run, it's going to bring CO2 back out of the atmosphere, store it back in the ground or in the crop, and it's going to reverse, in the long run, it's what's going to reverse global warming. บทสรุปที่ได้จากงานนี้คือ CSR หรือความรับผิดชอบต่อสังคมโดยองค์กรธุรกิจ
ช่วยสร้างสมดุลให้กับเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้บนวิถีของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนที่จะคิดเพียงองค์กรของตัวเองเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องคำนึงถึงผู้คนและสิ่งแวดล้อมโดยที่บริษัทยังมีความสามารถในการทำกำไรที่ดีอย่างต่อเนื่องด้วย Why should we do CSR? Why should we do that? Because it's sustainable. If you don't do CSR, let's back up. See, corporate social responsibility to me is about people, planet, and profitability. Right. And you might say, well, why do you say profitability? Well, if you're a profitable company but you don't take care of your people or the environment, that is short-sighted and the business will not be sustainable. Conversely, if you don't generate some level of profitability, you can't afford to invest in people and invest in the environment. So you need all three things together. So companies that kind of embody and embrace those three elements, I mean, to me, that's critical to long-term success. วิธีคิดวิธีทำวิธีพัฒนาธุรกิจของนักธุรกิจอเมริกันน่าสนใจนะครับนอกจากมองเห็นศักยภาพของประเทศไทยคนไทยสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของกระบวนการในการพัฒนาอย่างยั่งยืนในภาคธุรกิจจากนี้ต่อไปด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ